n la ai ga baw gaw, Yehowa hpe kabu gara ai hte daw jau nga mu, ngu na ga baw jaw da ai re ai. Ndai gaw ngai Shakawn Kungdawn 100 i, Shakawn Kungdawn 100 kaw na mahta let, ndai ga baw hpe jaw da hku re ai ngaw. Ndai Shakawn Kungdawn 100 hpe hti yu shaloi e, Karai Kasang anhte hpe e, hpa baw galaw ya ai, ngu ai lam ni e, Karai Kasang gaw mauhpa wa re ai, Karai Kasang anhte a ntsa chyeju law la ai, ngu ai lam ni hpe ndai gaw e, ka da ai hpe mu da lu hku re ai, ye. 2024 ning na ya November shata lu wa ai re shaloi gaw, shingkang nga dai ni anhte Hkristan ni a matu gaw, ndai November shata hpe chyeju dum shata nga na tsun ai, ye. Chyeju dum shata du wa sai re majaw, du taw sai re majaw, grau nna anhte gaw Karai Kasang man e chyeju dum ai myit masin hte sit htang mai nga ai. Kaga ten hta mung anhte gaw chyeju dum ra ai, chyeju dum ai myit hte sit htang rai timung, alak mi rai nna anhte gaw chyeju dum shata ngu hpe san da ai re majaw, ndai shata hta gaw, shawoi byin gaw malap mali rai nna anhte Karai Kasang man e sit htang ai lam ni, chyeju dum ai lam ni, n galaw hkrup ai rai timung naw, ndai zawn na masat da ai shata du ai shaloi gaw, alak mi na anhte galaw mai nga ai, sit htang ra nga ga ai, ngu na myit dum lu hku re ai, ye. Rai nna ndai Shakawn Kungdawn 100 hpe e bai hkaja yu hti yu shaloi, ye, Karai Kasang gaw kaning re Karai Kasang re ai, ngu hpe ndai gaw mu da lu ai. Shakawn Kungdawn 100 gaw 1 kaw na 5 du hkra lawm ai, kadun ma kadun ai. Ndai gaw e, Karai Kasang gaw anhte hpe e hpan da wa re ai, dai ni Karai Kasang hpe kamsham ai kashu kasha ni gaw, gara hku rai nna Karai Kasang man e nawku daw jau ra ai, gara aten hta nawku ra ai, gara hkying ten hta nawku ra ai, ngu ai lam ni hpe Karai Kasang gaw mungga hta anhte hpe matsun da sai, sharin da sai lam nga ai re majaw, ndai zawn nanhte Karai Kasang man e sit htang ra nga ga ai, nawku ra nga ga ai, ngu ai lam hpe tsun da ai lam hpe mu da lu hku re ai, ye. Karai Kasang man e sit htang ai shaloi, gara hku myit masin e sit htang ra ai, ngu ai hpe ndai Shakawn Kungdawn 100 gaw mu lu ai. Dai majaw, ndai hpe gaw, ndai Chyum hpyen sara ni ngu na i, ndai Chyum laika hpe bai ka lajang ai sara ni gaw, Shakawn Kungdawn 100 hpe gaw, thank you Psalm nga na ma tsun ma ai, i. Tsun yu gaw, ndai gaw hti wa yu shaloi, Karai Kasang hpe chyeju dum ai, shakawn ai lam, i, hpan da wa re ai lam, bai na, mauhpa wa re ai lam, majaw, gara hku shakawn ga, gara hku sit htang ga, ngu ai lam hpe, madung ndai gaw, ka da ai hpe mu da lu nga hku re ai, i. Ya, ndai gaw e, dai ni shakawn ai, chyeju dum ai ngu ai Karai Kasang man e sit htang sa wa shaloi, anhte myit yu ga, i. Ndai ga shaka dingsa prat ahkying ten hta, Karai Kasang a man e, ndai Israela amyu masha ni gaw, hkungga nawng dau na matu e, shanhte sit htang sa wa sai. Mungga ndai lani mi hta kalang nkau gaw, ye, Karai Kasang man e hkungga nawng ai shaloi, dai hpa baw hkungga rai ngu na, ye, hkinjawng wa gaw san na, ye, nkau gaw sagu zawn e hpai sa wa ni lawm na, nkau gaw hkrudu hpai sa wa ni lawm na, nkau gaw ndai shanhte masat na ni, grai matsan ai wa rai yang gaw, ndai dusat zawn zawn e n lu lang ai rai yang gaw, muk shadung lang ra ai nga na, ndai ga shaka dingsa gaw jaw jau laika gaw hti wa yu shaloi mu mada lu re majaw, nkau gaw grai shut, kaba shut ai re majaw, dusat e kaba ai la sa ai, ye. Naw, n shut ai re majaw, kaji ai la sa ai. Shut ning ni naw gaw, nkau gaw ndai gumhpraw n lu grai matsan htau ai re majaw, dai dusat mari na, dusat lang na, shanhte wa atsam n nga jang gaw, muk shadung zawn e lang na shanhte gaw, Karai Kasang a man e hkungga jaw let, ye. Hpa baw hkungga rai nga shaloi, au mara raw hkungga re ai law, hpa baw hkungga re ai law, Myen hkungga gaw ga shadawn ye, akyit hkye ya, yit hpyit de nga gaw ye, ndai zawn na sa tsun ra gaw rai nga. Hkinjawng wa gaw hpa baw hkungga re shi n chye re majaw tsun dan ra ai ye. Dai shaloi, ga shadawn, mara raw hkungga la sa wa gaw, sa jaw sai hkinjawng wa hpe, ndai shawa sum ma shawng na ndai gaw, shanhte tawn hkungri galaw na ndai shawng gaw sa jaw ai shaloi, dai ya hku nau nang wa, nang gaw hpa baw a matu hkungga rai ngu, aw, ngai gaw mara galaw hkrup ai majaw, ngai gaw mara raw hkungga re law, ngai. Aw, rai sa, nang hpa baw mara ni galaw hkrup ai rai nga bai san yang san na i? Hpa baw mara galaw hkrup ai rai nga shaloi gaw, tsun nga nga, ndai ten hta gaw, Mawshe a ndai tara ni nga sai i? Mawshe hpe Karai Kasang jaw ai tara kanu 10 zawn ni nga sai re majaw, ga shadawn ni ngai gaw laban shani hpe e shachyoi shapra nga timung, ngai laban shani hpe n shachyoi shapra hkrup dat ai. Dai zawn ai mara, ngai masha wa a arai lagu hkrup ai, dai zawn ai mara nga ai. Dai ram gaw ya ngai tsun ai ram ma mi n rai timung, langai galaw hkrup ai, lahkawng galaw hkrup ai zawn ni nga na. Dai shaloi gaw, hkinjawng wa gaw rai sai, shi a mara hpe ndai du sa, lata mara na e law, shi wa hkungga nawng ya ai, ndai zawn ni amu mada ni hpe galaw ai. Dai hte maren maga mi de, langai bai i hkungga sa jaw u ga, rai ya nang gaw hpa baw hkungga rai nga tsun ai shaloi, aw, ngai gaw chyeju dum hkungga re law, nga tsun na i. Rai sai, chyeju dum hkungga sa jaw rai yang gaw, nang hpa baw chyeju ni lu la ai majaw, Karai Kasang kaw na nang hpa baw shaman chyeju ni lu la ai majaw, nang gaw Karai Kasang man e chyeju dum hkungga sa jaw ai rai ngu na, san ai shaloi e, tsun na ma ai, na Israela amyu masha ni mung, aw, Karai Kasang gaw, e, ngai hpe e, gara hku, gara hku woi awn wa, gara hku shaman ya ai, gara hku makawp maga la ai re majaw, ngai gaw Karai Kasang man e ndai zawn na chyeju dum hkungga sa jaw ai re law, ngu na tsun na re ai, ngu na ngai shingran mu ai, ye. Ndai zawn galaw na ma ai. Ndai Jaw Jau laika daw kaba 7 kaji 12 kaw hti yu shaloi, ye. Chyeju dum hkungga sak jaw ai ni gaw, ndai mara raw hkungga lawm ai ni na zawn na ndai dusat ni hpai sa wa na lam hpe n matsun da, n mu da lu ai. Ndai gaw e, chyeju dum na matu jaw ai rai jang gaw, chyeju dum hkungga ngu ai hte rau, sau hte kayau ai masi n rawng ai muk pa, masi n rawng ai muk hkrawk, mani ai shadung hpe sau hte kayau nna galaw ai muk pa nawng ya na rai wu ai, nga na ndai gaw e matsun da, n mu da lu ai, ye. Dai shaloi gaw, ndai chyeju dum hkungga sak jaw ai ni rai gaw, ndai zawn na dusat gaw n rai yang n rai nga, ndai zawn, ndai gaw Jaw Jau laika gaw tsun da, matsun da ai hte maren, masi n lawm ai muk pa, muk hkrawk, shadung ni hpe sa jaw nna chyeju dum hkungga sak jaw ai. Dai shaloi hpa baw a majaw chyeju dum ai ngu shaloi shanhte tsun wa na ma ai, ye. Dai hpa baw a majaw, hpa baw a majaw ngu na shanhte tsun na ma ai, ye. Ngai ndai bai mungga hpe hkyen ai shaloi, ye, ngai ma hpe shingran mu ai. Moi na ga sha dingsa kaw na zawn zawn nna, ye, anhte wa, Karai Kasang man e sa jang ai shaloi, ndai hkinjawng wa kaw shawng du ra, ye. Ngai chyeju dum hkungga sak jaw re law, kai hpa baw chyeju dum ai rai, kai ahtet ni tsun dan ai wa, hpa baw a majaw nang wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai rai nna, ahtet ni ka shangun ai san wa rai yang, ya ngai lama rai yang gaw, ye, na u law na di she, pyi n dang tsun na re ai, ngu na ngai lu myit hkam sha ai, ye. Dai ni e, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham sai kashu kasha ni re majaw, anhte ndai zawn e hkinjawng gaw n nga sai, ja gaw tsun ya na n nga sai, hkungga nawng ya na n nga sai. Madu Yesu Hkristu a marang e anhte gaw Karai Kasang hpe da rai i, sit shang nna Karai Kasang e chyeju dum ai law, ngai hpe karum la majaw, ngai hpe matsan dum la majaw, ngai hpe shaman ya majaw, chyeju dum ai law, ngu na anhte dai hku lani, chyeju dum ai nga timung, madun tawk sha rai, anhte hpyi ai lam, chyeju shakawn ai lam nga yang nga na re. Rai timung, ndai ga shaka dingsa prat kaw na zawn rai na, hpa baw a majaw ngu ai, basic hte bai san wa ai baw rai yang gaw, anhte mung grai law na re. Rai timung, ga shaka ningnan ten du wa shaloi gaw, ndai zawn san ai n nga ai re majaw, i, anhte kalang langai myit yu le, dai zawn san ai wa n nga ai re majaw, Karai Kasang man e sit shang ai shaloi wa, anhte wa hkam la lu ai chyeju gaw grai law timung, basic i, detail ngu na i, Karai Kasang man e tsun dan na chyeju dum ai lam, anhte galaw lam hta wa mi ningga taw sai kun, n-gun yawm taw sai kun, ngu na myit yu hku re ai, i. Ngai ya lai wa sai bat mali ya shani rai nga ndai, atsai hpau wa majaw, kalang bai ndai wora si gawk kasha kaw sa na, ndai madi kaw na, shawoi gaw, lai wa sai masum ni gaw, n-gup kaw shanhte man pyau bang ya na, ya atsai check ya ting, dai bat mali ya shani gaw, masha shanhte tsin yawng gaw grai kyin ai majaw na, madi kaw na sha lagu pai bang ya dai gaw, shawoi lai wa sai ten dau yup, yup tsi de galaw jang, hpa n nga, hpa n chyi ma n na gaw, shanhte yup tsi htu dat ya sai gaw, rai timung, dum wa shaloi wa, sha de zawn na, ndai na yup tsi gaw n taw sa mai ma, ya lu hpa mung n yup shi wa, hpa mung n galaw shi sa mai, ngu dai hku yen myit ga, nau lu wa ai majaw, ni yup ma da, n dum ma ai majaw, bai dum wa shaloi wa, ngut taw sai re ai, da, ting rai wa, n dum shi, n ngut shi hku shi du na sha, ndai na, mi se ngu na, e se gaw n taw shi sa mai, ngai ya lu hpa n yup taw, ngu sha bai shadu taw, kaja nga yup na bai hprang wa taw sai, da, sha wa, sha wa ni yawng hku mi galaw ngut wa sai, ngai dai hku shi du. Ting rai sai na gaw, nang madi kaw na bang ai, hpa si ma, ja shi hpe lu la hku chyeju shakawn ai. Dai hte mung dai hku sha e, gai gaw hkrit sai, nu ya hpa baw wa na ya hte gaw, chyi jak ai sha mung chyi, katsi ai sha mung chyi, dai hku e. Au na law sha yang mung chyi, dai hku rai, kau ning gai sha ra ai, kau ning sha yang mung chyi, dai majaw nang, kanu kana ni la si sa na, ba ba, bi na, mu taw nga, ting sha mung sharang da gaw na. Dai man pyau bang na, ngut ai hte, minit 20 ram ngang, ngang na hpyi na, shawng kaw bai sa, dun na, an hkawng bai madun ai hte, nga na atsa yin gaw, grai tsawm ai da, hpa n ra ai da, i, hpa n byin ai nga i, ndai hku shanhte, ndai gaw nang na gara shara, gara shara, gara shara nga madun ai shaloi, Rai timung, shawoi lai wa sai masum ni gaw hten da ndai paw rawng ai i, ndai wa machyi mi naw mu taw majaw, ndai hpe gaw, grang hku rai na kun i, ndai ya bat 21 ya shani sha mahtai jaw na, dai shaloi bai sa wa le, hpa tsang na nang gaw hpa n mu ai, n nga ai, nga na bai tsun. Dai shaloi bai myit yawng, ha, nang gaw ngai hpa byin da wa le, mu byin ai i, ngu shaloi sa wa tsun ai. Nang da, စိတ်ဖိစီးမှု law sam ai da, စိတ်ဖိစီးမှု law jang da, tsa yin chyi e yaw nga tsun jaw. Oh, စိတ်ဖိစီးမှု yin, ngai gaw, စိတ်ဖိစီးမှု storage, shi yaw, storage nga ai i da, dai hku nga jang, tsa yin chyi ai nga, dai hku tsun ai shaloi ngai gaw, bai yin la, ngai gaw nga ai, stress nga ai. Stress wa sai ngai yin gaw sa, nang hpa na dai hku stress nga, shawng gaw nang, Karai Kasang a kashu kasha ni re ai majaw e, ndai hpe n mai rawng re nga, dai hku tsun ai lam ni ngai hkam la wu ai. Rai timung, ngai ndai bai hkaja yu shaloi wa, stress a mung negative stress de, positive stress nga hku rai nga. Dai yang ngai wa, ya ngai dai ni mungga rai sai nga, ngai mana nawng n mai yup sai ye. Ga hku i ga, dai wa hpa ni ngai dai hku ni n mai di bat. Hpa de, nawku hpung kaw na, n hkawm hka jan dai retreat hkawm na de, one day trip sa na de ga, ngai shana n mai yup masai. Hpa n mai yup rai ma ngai n chye, yup shut n mai yup ai ye. Jahpat 6000 gaw dai ba ba gaw zup na re nga jang ngai gaw 6000 dum dat, 5000 dum dat, 3000 gaw dum dat, dai hku na, sha dum sha dum hkraw na ngai, check rai na ngai dai hku ni n mai yup ai. Dai tsun ai jang gaw, ndai gaw positive stress re hku rai nga, n kaja majaw, myit hku majaw, dinghku wa ye, madu wa ni myit su majaw, ja gumhpraw yak hkrak ai majaw na dai hku, dai gaw stress n re sha, ngai wa she, ndai စိတ်ဖိစီးမှု gaw, စိတ်ဖိစီးမှု re jin re timung, kaja hku, n kaja majaw, စိတ်ဖိစီး hte kaja majaw, စိတ်ဖိစီးမှု nga ai rai nga, dai jang, ngai gaw gaw stress nga timung, ndai zawn ya majaw nga ye ngu ngai na hte bai dum na sharin na nga, dai gaw gara hku bai sharai la na hku ya gaw ngwi sha li ya, rawng gaw shi na shi n mai yup, hpa baw hpe tsang ai nga, hpa tsang ai ni gaw bai myit dai yang hpa gaw n nga timung, dai hku n mai yup, myit taw, wora myit, madu nhkawn dai hku myit taw taw re gaw akyang nga majaw, oh, ndai hku re ai ngu bai ngai bai chye la. Chyum ni gaw, Karai Kasang chyeju ngai gaw grai law ai ye. Bai myit dat yu shaloi, hti dat yu shaloi, law la ai. Rai timung, ngai hkrit ai, hpa baw ana wa rawng na, kaning wa byin wa sa kun yang, hpa n byin ai da, bai nga shaloi gaw, Karai Kasang e, ngai hpe e, galoi mung garu la ai, ye, dai chyeju dum ai, ngu na dai hku chyeju dum na lam ni hpe ngai bai sakse lu na hku re ai, ye. Tsun yu gaw, dai ni anhte langai hkrai, nang ngai anhte langai hkrai, asak hkrung lam hpe bai nhtang myit dat yu shaloi, ya 2024 ngu ai, hpati hpatin bai htum hkyem sai, ma hkyem sai ye, 2025 ngu bai du wa sai, ya chyeju dum shada na Christmas du sai, shaning nnan bai du wa sai. Karai Kasang anhte hpe tsawra ai, makawp maga ai lam woi chyeju ni, nang ngai anhte langai hkrai shaloi, asak hkrung lam hta, hti dat yu shaloi, myit dat yu shaloi, grai law na re ai. Ndai lam ni hpe anhte gaw, ndai ga shaka dingsa prat na zawn na ye, san ai wa n nga ai rai majaw, ngai hpang ngai hpang, ahkyet ngai hpang ngai tsun nna Karai Kasang man e chyeju dum shakawn ai lam n nga ai rai timung, ye, dai ni anhte, Karai Kasang a chyeju anhte tsa law la nga ai re ai, ye. Karai Kasang gaw shi hpe ndai zawn chyeju dum nna, sit shang na hpe ma ra ai Karai Kasang re majaw, chyeju dum hkungga sak jaw ai ni, sit shang wa gaw, gara hku hkyen lajang ra ai, ngu ai matsun kaga, mungga kaw tsun da, mungga hku re ai, ye. And then, Shakawn Kungdawn 16 e kaji 10 hte 11 kaw e ka da hpe, ndai wa na bai hti na re. Kaning rai nme law, nang nye a myit masin hpe katsan ga de kau da ya nna, ndai n rai, na a chyoi pra ai wa hten dak hkrum na nang hkaw nga ndai n rai. Nang ngai hpe asak hkrung ai lam madun ya ndai, ndai, na a man e kabu gara htum nga ai, na a hkra kata hta pyaw ai lam matut anga nga ai law, nga ndai gaw e. Tsun yu gaw, Karai Kasang gaw shi hpe kamsham ai shi a kashu kasha ni hpe e, dai hku rai nna, jam jau hkrum ai lam e kau rap nna, galoi mung n tawn kau da ai, ngu ai lam hpe ndai gaw, Shakawn Kungdawn saga mung bai tsun da, mu da lu nga hku re. Anhte hpe galoi mung shi gaw tsawra la ai, matsan dum la ai, karum la ai, Karai Kasang rai nga ai re, dai Karai hpe anhte dai ni lu da ai ni rai nga ga ai. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta galoi mung chyeju dum shakawn na gaw, ye, dai chyeju dum shada da sha n re ai, ayan shagu na, minit sakan shagu, Karai Kasang a chyeju hkam la lu ai asak hkrung lu ni re majaw, ndai chyeju hpe shakawn ai asak hkrung na mung anhte ahkyak nga ai rai nga ai. Rai na, Karai Kasang a chyeju hpe anhte hkam la lu ai, hkam la lu ai ngu ai hta, ndai 116 la na Shakawn Kungdawn kaji 12 hta mung, Yehowa ngai hpe jaw ai chyeju nlang hte hpe ngai kaning di dang wa lu na rai ta, ngu ai ga san hpe ma anhte asak hkrung na san ra ai. Ndai hku tsun tsun la ra ai nga ai. Karai Kasang anhte hpe jaw ai chyeju wa rai law la re majaw, ndai chyeju ni hpe wa jin hte nga yang gaw, ngai dang wa lu na n re ai, ngu hpe ma anhte gaw galoi ma myit aru yu ai, myit aru yu na lam ngai nga ai. Ndai kalang mi na, ma kasha langai gaw, ye, shi hpe ahpu wa langai gaw, namsi jaw ai da, ya na nga nga orange, ye, luti si jaw ai. Luti si jaw ai shaloi ma ndai namsi hpe du la ai shaloi she, zim rai nga taw majaw kanu gaw, ma, hpa mung tsun dat ra nngai, tsun dat lu, tsun dat lu. Ye, nang hpe wa di gaw namsi jaw sai da, hpa mung tsun dat ra nngai, law tsun, law tsun, law tsun ai sha, ma gaw, zim rai na hpang sha, namsi hpe sha dai, kawa dingla hpe sha bai jaw na sha, yen ya rit, ngu bai tsun na hku rai nga. Kaja nga kanu gaw, thank you i, say thank, chyeju kaba sai ngu na tsun shangun mayu gaw rai nga, rai timung ma gaw, ye, yen ya rit ngu na bai tsun ai nga. Ndai hpe ngai sharin la lu ai gaw, nga, dai ni anhte Karai Kasang na shaman chyeju ni grai law lu sai, ye. Karai Kasang ngai hpe jaw ai chyeju nlang hte ngai garai hku dang wa lu na rai ta, ngu ai madang du hkra anhte nga taw rai timung, anhte Karai Kasang a man e chyeju dum ai ngu tsun na malai, ye, matut na bai aput amu na, matut na bai hpyi na, ye, myit n dik hkraw ai asak hku na anhte byin chye ai, ye, ya ndai ma, chyeju kaba sai ngu tsun na malai, kalang bai bungli kahtap jaw ai, ye, jaw ai wa hpe bai yen ya rit na bai tsun wa shaloi gaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta mung, ye, Karai Kasang hpe chyeju dum sai law ngu ai tsun na hpe, ye, nau n dum shani ai na, grai kaba sai, grai laklai ai lama ma tinang myit da byin wa shaloi sha, chyeju kaba sai nga na, shani shagu na anhte asak hkrung lam hta, Karai Kasang a chyeju hpe n tsun dum ai, n sawn dum ai ni byin chye nga le, bai hkying jat, bai ra ai lam hpe sha, bai tsun, bai tsun ai na, Karai Kasang a man e sit shang chye ni mung, anhte rai nga ga ai re ai. Hebre daw kaba 13, kaji 15 na 16 lapran hta e, dai rai nna, Karai Kasang a mying ningsang kajai tsun hkrai nga ai n-gup n-gau a asi ngu ai shakawn kungdawn hkungga hpe, anhte Yesu a gawp e Karai Kasang kaw tut nawng e nawng ya nga ga, mai kaja ai amu galaw na hte gam jaw gam ya ai lam hkum malap kau myit, shing re ai hkungga hpe Karai Kasang gaw sharawng awng nga ai, nga na, Hebre hpung masha ni hpe ndai gaw tsun shadum da ai lam, dai ni anhte hpe tsun ai lam rai nga ai. Hpa baw hpe tsun ai ni ngu shaloi, dai ni anhte a n-gup kaw na, Karai Kasang hpe e chyeju dum shakawn ai ngu ai lam ndai asi hpe galoi mung loi da ra ai, galoi mung tsun ra ai, ngu hpe ndai gaw tsun nga ai. Rai na, Karai Kasang man e chyeju dum sai ngu ai shaloi anhte gaw action lawm ra ai, ye. Tatut magam bungli lawm ra ai, ngu hpe matut na bai mu mada lu hku re ai. Ndai gaw hpa baw i ngu shaloi gaw, mai kaja amu galaw na hte gam jaw gam ya ai lam, ndai hpe hkum malap kau. Ndai galaw ai hpe Karai Kasang ra sharawng ai, nga na, ndai gaw tsun da nga hku re ai. Chyeju dum shata du wa shaloi, gai ya gade na, hpang na bat hkan dai ni hkan mung shana wa kun na ra ai. Anhte ya chyeju dum shata du sai, chyeju dum poi a matu, chyeju dum hkungga gade ram jaw na, alu ba nya nga hta sha, nga na ye, dai hku n re sha, Karai Kasang man e chyeju law la hkra anhte hkam la mu re majaw, ndai gaw e, Karai Kasang ra sharawng ai amu magam bungli gaw, mai kaja amu galaw na hte gam jaw gam ya ai, sak jaw ai amu magam bungli hpe Karai Kasang ra sharawng ai majaw, ndai hpe galaw na matu ma mungga hta tsun da nga ai re ai. Ndai gaw Karai Kasang hpang de chyeju dum sai ngu ai asak hkrung lam a maka kumla de action re ai ye. N-gup kaw na gaw Karai Kasang e, grai chyeju dum ai law, na chyeju ni ntsa law la ai law, matut na mung lam woi lam de law, bau sin de law, shaman de law, na bai hpyi gai hpyi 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 jat taw timung, anhte tatut hta Karai Kasang hpe bai sak jaw ai, tatut magam bungli n lawm ai shaloi gaw, ndai gaw, gara hku ai, nau, n tara ai hku byin wa de, hpyi gaw hpyi taw, anhte hpe bai sak jaw ra lam shaloi gaw, bai gawng kya taw, hkrit taw, n gwi taw rai yang gaw, Karai Kasang kaw na shaman chyeju mung hpring hkra anhte kaw gaw, lu wa na lam n nga ai, ningra wa chye ai, ngu hpe mung mu da lu hku re ai, ye. Ndai nkau gaw tsun chye ai da, chyeju dum shata mi n rai timung, kaga de mung, anhte gaw galoi mung galaw taw re majaw, ga baw grai law re majaw, ndai shata gaw lai naw, kaga ga baw ya mungga de mung grai karum ra re majaw, ndai gaw gaw, ngu na dai zawn e nga, tsun ai na ga shaloi gaw, i dai hku n re sha, tinang shang lawm nga, anhte nawku hpung gaw i, alak rai na, anhte gaw Karai Kasang hpe chyeju dum ai ngu maka kumla hpe anhte madun na matu, shang lawm na matu mung, grai na ahkyak nga ai ngu hpe, myit dum ai hku re ai ngu. Rai na, ndai nkau wa gaw ye, tsun chye ai da, kalang mi na ndai la langai gaw, shi gaw, shi hpe she, grai maji ai ngu na tsun tsun ai hku rai nga, dai majaw, shi gaw shi a shangun ma hpe tsun ai hku rai nga, ngai hpe wa maji ai, maji ai nga, grai na tsun ai ta, hpa na dai hku tsun ai kaw na, ya ngai na sutgan ni arung arai ndai ni gaw, ngai si wa jang gaw, ngai si mat jang i, yawng karum ai kaw yawng jaw na ndai charity group ngu na i, ndai zawn ai karum kahtau lam kaw mahkra hpe ngai jaw da na ni she re gaw, dai wa mying ai hpe wa, lamaji ai maji nga ju rai tsun ma ai ngu tsun ai ta. Dai shaloi ndai shangun ma, shi a nchyang wa ngu na i, wa gaw shi hpe gang shadawn langai hku tsun ma ni nga, ndai dumsu hte wa nga ai, dumsu hte wa gaw shakawn wa shaga hkat ai hku na nga. E, dumsu e, nang hpe wa shanhte grai shakawn ai i, nang hpe wa cheese mu lu law, htawpat mu lu law, tsun nga nga, dingchin law, hpa law, mahkra nau na nga chyup mu lu law, grai shakawn na, nang gaw grai rawng ai, grai hkrak ai, dumsu shan gaw grau na n-gun rawng ai law, hpa law, nya law, nang gaw grai shakawn na. Ngai hpe mung shanhte i tsun nga nga, baw na hkum mahkra shanhte sha ai le da. Wa gang taw nga mung sha da, wa hpyi mung shanhte sha da, dik she nye lagaw wa lagaw du ga pyup sha ni rai ma da, rai timung hpe shanhte da. Hkrat ai law, kaja na nau n shakawn ai, ngai n shakawn madu rai sa lu ngu tsun ai rai nga, dai shaloi dumsu tsun ai nga. Wa e nang tsun ai mung rai wa rai nga, rai timung, nang na dai gaw si shaloi she nang gaw akyu jaw ai le i, ngai gaw n si shi shaloi nga chyu mai jaw ai i, shi hku na mai galaw lam grai law hkra nga majaw, shinggyim masha ni gaw ngai hpe dai majaw shakawn ai rai na ma ai, ngu na tsun ai hku rai nga. Ndai hpe bai dum dat yu shaloi e, dai ni e, Karai Kasang a chyeju hpe hkam la lu sai shaloi, anhte tatut magam hkum e lawm ra shaloi, wora shaloi she, ndai shaloi she, hpang e she, ya ndai gaw ndai shana de bangwi she ngu ai dai gaw n mai galaw hku rai nga. Ya anhte naw, Karai Kasang atsam jaw da ai hkying ten hta, Karai Kasang naw hkrung la shangun ai hkying ten hta, ya lu nga ai hkying ten hta, tinang hpe Karai Kasang hpa baw jaw da ai ngu ai chyeju hpe anhte gaw dum shai nna e, dum let Karai Kasang hpe anhte sit shang ra ai, sak jaw ra lam nga ai e. Oh, ngut ai shaloi she nga shaloi, hpa n ra mat ai shaloi, tinang matu hpa akyu n rawng mat ai zawn byin chye hku re ai e. Ngai gaw grai nau n hkru ai, myit grai n hkrak ai wa rai nga. Kaji na ta, anu yan awa wa mare de sha nga, anau ni myit na nta tawn da nga. Jawng gaw gumhpraw bang ra sai nga shaloi, ngai n lu bang kau dat ai, gumhpraw n nga, bai hpa gaw, a si a bu zaw chye law, hpa law, dadin chye hpa jang nga, gade nga jaw sha. Dai num naw gumhpraw n bang shi ai lam ai, n nga gaw, gara gaw bang na n nga gaw shaloi, nang galu wa jaw dai hpe nang mari sha gaw n re nga tsun ai, n mari sha, n nga, n re wa, n shagun ya ai, ngu tsun ai shaloi gaw, gara lang i e, grai myit n pyaw i e, grai n rai dum ai, hpa ga nu bai sa wa na sha, i nang, gumhpraw galoi kaw na jawng gaw, latsa bang ra nga ni, maw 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 nga sa jaw, ngai gaw na gang je gaw, ngu na shawng gaw gang je gaw, nang nanhte ni myit rawng ai da, ndai gumhpraw ya hpa n di sai gaw, poi ma yawng ngut ma sai gaw, tsun tut ai ma ngai tsun tut nga sai gaw, dai majaw, ya ndai gaw sa jaw ting hpa n ra sai, ngai gaw na gang je gaw, sha nu wa ngai hpe pawt na ni, na ni si mi da, oh, hpri de, ndai gaw zan, tan brush de, shing wai na zawn ngu ai, dai na myit ja ai ma pa nya nga sai. E, tsun yu da wa, ra shaloi n lu galaw dat ai shaloi gaw, i, ngai na za akyang n ja ni, ngai n ra ma ai, ra shaloi tam mu sai rai, hpa hpa mu jang bai kau mayu wa, e, da zawn i, tsun yu gaw, ya anhte sak jaw ai, Karai Kasang man ai si jaw ai, Karai Kasang jaw ai hku jaw n re i, tsun yu gaw, lu ai ahkying ten hta, ra nga ai ahkying ten hta, anhte sak jaw ai, ra ai ahkying ten hta, anhte sak jaw ai, galaw ra, dai shaloi she Karai Kasang a man gaw, i, Karai Kasang ra sharawng ai magam hkum ni rai nna re ai, i, nye wa hte dumsu hpe shinggyim masha ni shakawn ai zawn ni, si ngut ai hpang she jaw ai nga yang gaw, oh, rai gaw, rai nga ting, dai ram i, n shakawn madat ai, n tsun madat ai, shi hpe, oh, grai hkrak ai ngu ai, n tsun madat ai sha, si she shi ma n jai lang ai, shi hpa akyu n shawn ai re majaw, jaw kau ai re majaw, dai ram masha ni man e kabu ai lam, shakawn ai lam n hkrum mat ai hpe mu mada lu ai, dai ni anhte tsun yu gaw, naw nga ai hkying ten hta, lu ai hkying ten hta, Karai Kasang jaw da anhte chyeju atsam, ngai hte ngai n mung ai hpe anhte jai lang hkam ga, sak jaw ga, ap nawng ga, ngu na, n-gun jaw yu hku re ai. Rai nna, dai ni, chyeju dum shata re majaw, anak re na Karai Kasang man e chyeju dum da anhte sak jaw ga, sit shang ga, ngu ai lam hpe ngai n-gun dan na, ga saw let, tsun yu hku re ai. Kalang na ga kawa langai gaw shi a birthday re shaloi, kasha wa ayan shagu na birthday galoi mung kumhpa du jaw re shaloi, ndai kalang gaw i wa hpe grai lak lai ai, htu cha ai kumhpa langai jaw na re ngu na she, hkai ke langai jaw ai la, dai hkai ke gaw ga chye shaga hku na, ga amyu manga ram chye shaga la. Dai majaw, gumhpraw ma tsawmra hku ga dollar mun hku dai hku jaw ra ai hkai ke hpe kawa hpe kumhpa jaw ai la. Dai sha, bat mi na, na a shaloi ya kawa, kasha gaw, kawa hpe hpung sat ai nga, awa, ngai kumhpa jaw ai hkai ke i, gara hku rai, pyaw nga ai i, ngai myit dik ai i, ngu tsun ai shaloi sha, kawa wa ngu tsun ai i, ngu shaloi, hkai ke na lu ai majaw, nang myit pyaw ai i, ngu san ai hpe kawa gaw, ma grai sha mu ai, ngu tsun ai hku na. Kasha gaw, birthday kumhpa grai manu dan ai hku na, ye, ga ma amyu hpan manga chye shagam jaw, ye, lagu jaw ai hpe, Wa gaw shadu sha kau ai, nga ye. Tsun majaw, dai ni anhte langai hkrai, ye, Karai Kasang jaw da ai chyeju ni hpe, n re kaw n jai lang ai sha, ye, mai kaja ai, akyu rawng ai gaw, anhte jai lang nna sit shang let, shi a man e chyeju dum ai lam, maka kumla shapraw ga, chyeju dum ai lam ngu na myit sumgaw sai de n rai. Action lawm ra ai, n-gup kaw na tsun ai sha, ndai tatut magam bungli galaw ai, ndai tatut magam bungli galaw lam hta mung, hpang hkrat n mai ai, ye, aten mi karawt jai taw gaw n re ai, ang wa ai ten hta, ye, tinang hpe jaw da sai atsam, galaw ra ai mung magam bungli hpe ndai sak jaw na ap nawng na daw jau ai, chyeju dum hkungga ni sak jaw ai, sit shang ai ni anhte rai ga, ngu na dai ni. Karai Kasang a mungga hpe e, Yehowa chyeju dum nna shi a mying hpe sha-a mu, ngu ai ga baw npu hta, ga baw ai e bai ndai gaw, program kaw na tsun da ai, ngai na ga ta wa lu shai mat nga. Rai timung, Yehowa a chyeju dum nna shi a mying hpe sha-a mu, ngu ai ga baw npu hta e Karai Kasang man e sit shang nna, shi a chyeju hpe shakawn nga ga, shi a mying ningsang hpe ntut nna, shagrau shatsaw nga ga, ngu na Karai Kasang a hpung ai nna hpe ndai hte, ngu atsam jaw na wenyi hte rai sai, dai chyeju kaba sai, yawng hpe Karai Kasang kaw na shaman ya nga ga.